umu ndi umu ayi ndithu injini sidzalira. Kwina kunso ndekuti mlimi mzake uja anakasokolozanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magetsi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po kuthirira munda onse. Apatu ndekuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magetsi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu, kapena kungoyimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo line mponda koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. President Professor Arthur Peter Mutharika walimbikitsa anthu a mdziko la Zambia kuti achite chisankho mwabata ndi mtendere. Boma lati ndi lodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Ndipo Scorchers ikusewera ndi Algeria mu ndime ya masemifinal mu mpikisano wa maiko mu Africa wa AFCON. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapempha anthu a ku Zambia kuti akhale mwabata komanso oleza mtima ndi mtendere pa nthawi ya chisankho chomwe chichitike mawa lachinayi. Muchikalata chomwe atulutsa, Professor Mutharika yemwenso ndi wapampando wa nthambi yoona za ndale ndi chitetezo ku bungwe la SADC walimbikitsa onse amene analembetsa mkaundula kuti aponye voti mwamtendere ndi kugwiritsa ntchito ufulu wawo osankha mtsogoleri. President Mutharika wati bungwe la SADC latumiza nthumwi kuti zikayang'anire chisankhochi mogwirizana ndi mfundo za SADC zomwe zimalimbikitsa zisankho zachilungamo, zodalirika komanso zadongosolo. Professor Mutharika wati kutenga nawo mbali mwamtendere pa chisankhochi kuthandiza kulimbikitsa kusintha kwa ndale ndi chuma cha dziko la Zambia. Sipikala wa nyumba ya malamulo Assamia Suleiman wapempha nyumba ya malamulo za maiko ambungwe la Commonwealth mchigawo cha Africa kuti azichita zimene anthu akufuna komanso azionetsetsa kuti pali chilungamo pochita zinthu zawo poyera. Suleimani anena izi pamene amatsegulira msonkhano waukulu wa 55 wa nyumba za malamulo m'maiko a Commonwealth omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Patrick Dambula wadzandiza mbiri mulipotiri. Kwa nthawi yoyamba nyumba ya malamulo mdziko muno ikuchititsa msonkhano wa nyumba za malamulo za m'maiko a mbungwe la Commonwealth mchigawo chino cha Africa. Misonkhano yotereyi nyumba za malamulozi zimakhala zikambirana ntchito zolimbikitsa ufulu wa demokrasi, kulimbikitsa ulamuliro wabwino komanso kulimbikitsa kuchita zinthu poyera. Mutu wa chaka chino ukukhudzana ndi kubwezeretsa chikhulupiriro cha anthu mwa nyumba za malamulo. Polankhula potsegulira msonkhanowu, sipika wa nyumba ya malamulo kuno ku Malawi amenenso ndi president wa bungwe la CPA Assamia Suleiman anati m'maiko ambiri anthu ataya chikhulupiriro ndi nyumba zawo za malamulo kamba kakuti sizimachita zinthu zimene anthu amayembekezera komanso nthawi zina zimalephera kuchita zinthu moonekera. Iwo anapempha nthumwi ku msonkhanowu kuti zizichita zinthu zimene anthu akuyembekezera pofuna kuti anthuwa akhalenso ndi chikhulupiriro ku nyumba zawo za malamulo. Mukuziwa niyo kuti siku Malawi kokha kuno koma maiko ambiri anthu ataya chikhulupiriro ndi maparliament awo. Ifeyo ngati ma MPs nthawi zambiri timanenedwa kuti tikuononga ndalama za Malawi za anthu amene timayimirira koma sitikupanga zinthu zimene iwo akutituma. So ifeyo taganiza kuti tiyambe kumvesera kwambiri koma usati kungomvesera kokha komanso
tikamvesera tikuchitapo chani, chifukwa tili ku parliament chifukwa cha anthu amene atituma. Iyi ni ntchito tikuyenera kupita umene uja kagwira ntchito ya anthu amene anatituma. Mmawake mlembi wamkulu ku bungwe la CPA a Stephen Twigg anavomereza kuti nkhani yakuti anthu ataya chikhulupiriro ku nyumba za malamulo ndi vuto lalikulu m'mayiko ambiri ngakhalenso pa dziko lonse. Iwo analonjeza kugwira ntchito ndi bungwe la CPA pofuna kuthana ndi mavuto oterewa. Mmawake mkulu wa bungwe la UNDP kuno ku Malawi Afenera Frost anati mutu wa chaka chino ndofunikira kwambiri chifukwa ngati anthu angakhalenso ndi chikhulupiriro ku nyumba zawo za malamulo zitanthauza kuti mavuto ena amene ali muno mu Africa akhonza kuchepa. Msonkhano uwu ukuyembekezereka kupitirira mpaka na lachisanu pa 14 August. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma latendera odzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinirana mgwirizano wa thandizo la chakudya wa boma la Malawi, dziko la Japan ndi bungwe la World Food Program. Mgwirizanowu dziko la Japan likupereka ndalama zokwana 1.9 million United States dollars zomwe ndi pafupifupi 3.2 billion kwacha ku bungwe la World Food Program kuti ligulire mpunga wa matani 1900 ogawa kwa anthu omwe akusowa chakudya. Owen Mavula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kafukufuku akuti akuonetsa kuti anthu opyola 2.6 million ali pa chiopsezo cha njala chaka chino potsatira mavuto ang'amba komanso kusefukira kwa madzi zomwe zinakhudza anthu ochuluka. Kupatula izi palinso chiopsezo kuti anthu pafupifupi 6 million akhudzidwa ndi vutoli kamba ka nyengo ya El Nino yomwe ikuyembekezeka kukhudza dziko lino. Pothandizira boma pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu sakuvutika ndi njala, dziko la Japan lasayina mgwirizano ndi bungwe la World Food Program omwe cholinga chake ndikufuna kufikira anthu ndi thandizo la chakudya. Polankhula pamwambowu, nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi ayamikira dziko la Japan pogwirizana ndi bungwe la WFP kuthandiza boma pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Thandizo limene lili kuchoka ku boma la Japan labwera mu nthawi yake, monga mukudziwa kuti dziko lapansi likuyembekezera kuti kukhala ng'amba yoopsa kwambiri, andi ngati dziko tikuyembekezeranso tikuona titero kuti mwina anthu athu oposa 7 million akhala kuvutika ndi njala. Ndi tili wokonzeka mmene ananditumira president kuti tionetsetse ndithu kuti tilirede pa nkhani imeneyi. Ndi boma la Japan labwera mu nthawi yake, ndipo sikoyamba nditero kuti aboma la Japan kuti atithandize chifukwa March anabweresanso 1.3 million metric tons za chimanga. Pano mu Juni anabweresanso 1.9 million metric tons za mpunga zomwe tikuzisunga mu warehouse athu. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi wati boma lake ndilodzipereka pa ntchito yothandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo chakudya. Mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi a Yang Yun Lim anati bungweli liwonetsetsa kuti thandizoli lafikira anthu oyenera. Owen Mavula, MBC. Boma lati lichitapo kanthu pa zakafukufuku pa zotsatira zakafukufuku za mmene malo anagulidwira madera a Area 3 ndi Area 10 mu mzinda wa Lilongwe. Nduna ya zamalo a Chimwemwe Chipungu amayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe pomwe amafotokozera zotsatira zakafukufuku wa umwini wa malo m'maderawa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la McDonald Chiwayula. Kafukufukuyi wapeza kuti malo ambiri madera omwe anafufuzidwawa sanalembetsedwe pomwe zomangamanga zina zinachitika popanda chilolezo. Kafukufukuyo wapezanso zofowoka zina pakasamalidwe ka zikalata za umboni wa malo, ndipo undunawu watsindika kuti pakufunika kulimbikitsa kugwiritsa ntchito luso la makono posunga zikalata ndi mauthenga onse ofunika. Mwina ndinene kuti zomwe tapeza zatipasa mangolomera kuti tisinthe kachitidwe kamene timachitira, komanso kuti zomwe zimativuta mwina tizione kuti tisinthe kachitidwe, komanso zikuoneseratu kunena kuti ngati ministry pena pake anthu samatikhulupirira
mmene tanena zomwe zikuchitika ndiye kuti anthube aziona kuti sitikungobikirana kumbuyo koma tili ndi chidwi chofuna kunena kuti land management kapena kagwiritsidwe ntchito kamalo kakhale kuyenerera mmene malamulo amalo akuyenerera. Achipungu anati akuluakulu ena andale akukayikiridwa kuti anapeza malo mosavomerezeka m'madera a area 3 ndi area 10 ku Lilongwe, ndipo ati ndondomeko zonse zikachitika adzayikidwa poyera m'nyuzipepala. Ndunayi ati palibe amene adzayikidwe kumbuyo ngati atapezeka kuti akuphwanya malamulo okhudza malo. Kafukufukuyu akuonesa kuti ngati unduna anthu akumakhala ndi maofesi awo amthumba amene akumapanga print ma fake documentation ndikumagulisa anthu malo kawiri katatu cholinga apeze ndalama. Ife kuno ku unduna tili ndi program imene timati Land Information Management System. Imeneyi ndimene tikuyidalira kwambiri kuti tizipanga identify ma pepa labodza, tikatero tiayitane amene tikuwaziwa kuti ndayini yache, komanso tiayitane amene tikuona kuti si awo. Kawiri tikayitana anthu otero sabwera. Tindi kesi ina ku 46 yomwe anthu anagulisana malo ma ID ofanana koma mwini wake wa ID yeniyo anabwera, wina wa ID yopanga fotokopeyo sanabwere. So zitithandizira kunena kuti mwina mwache kupita chisogolo kachitidwe kamalo, kagulidwe kamalo, kalandidwe kamalo kazikhala kolondolozeka malingana ndi malamulo amalo. Undunawo ati uonetsetsa kuti lamulo ligwire ntchito pa nkhani zokhudza malo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri alangiza tiye kachindamoto ya mboma ladetsa kuti ipitirize ntchito yomwe malemu senior chief kachindamoto inkagwira pothetsa maukwati ana komanso kulimbikitsa ntchito za maphunziro. Ndunayi yayankhula izi pamwambo odzodza mfumuyi komanso kukweza magrupu ena kukhala ma sub-TA omwe anachitikira pa bwalo la zamasewero ladetsa. Tiyendetsa mbiri mu ripoti ili la mwayi mtumodzi. Nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi Ben Phiri ati malemu tiye kachindamoto anachita zazikulu pa ntchito yokweza umoyo wa ana atsikana. Iwo anasiya chitsanzo chabwino pa ntchito yothetsa mawanja ana komanso kulimbikitsa ana kubwerera ku sukulu. Apa Phiri apempha mfumu kachindamoto yatsopano kuti itengerepo phunziro pa izi ndipo ipitirizepo mwanasira malemu senior chief kachindamoto. Malemu a mfumu akachindamoto sanali munthu wamasewera. Malawi muno sungakambe nkhani ya mtsikana kapena kubwezeretsa mtsikana ku sukulu kopanda kutchulapo a mfumu akachindamoto. Malemu aja anali ndi luso ndi ukadaulo umene unathandizira kwambiri. Mukayang'ana manambala akusonyeza ndithu kuti anabwezeretsa ana ambiri ku sukulu. Nkhani ndiyo kuti koda mfumu amene alowa lerowa akwanitsa kugwira ntchito imene amagwirayo. Ndiye tinawalangiza kuti nzofunikira kwambiri kunena kuti ayike ndondomeko zokuti tisabwerere koyipa koma mwina awonjezere moto kupyolera pamene amfumu akachindamoto anasiyira. Pakadali pano Phiri alangiza mafumu mdziko muno kuti akhale ochilimika pa ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Mafumu ndi amene amakhala ndi anthu kumudzi. Ndiyeno chikhalidwe sitiphunzitsidwa mkalasi, timaphunzitsidwa kumudzi. Ande amafumu aja ndi amene amaphunzitsa chikhalidwe ndi makolo. Iwo aja akakana corruption, akakhala atsogoleri oletsetsa corruption, mtunduso udzakhala chimodzimodzi. Tapita kuusi kapena taponya zambiri chifukwa cha katangale ku Malawi kuno ndi nthawi tsopano yokuti tonse tinene kuti ayi ku katangale. Iyo ofuna kupanga katangale adziopa kuti zinthu zingandisokonekere. Sikhalidwe la katangale lokha limene a president akuchenjeza komanso taona mafumu akuchita mwina zachiwerewere ntiwo anati ng'ono. Tikunena kuti zonsezo enanso kuba kumene tikunena kuti makhalidwe otero sitikuwavomeranso. Ngati zinavomeredwa dzulo pano sizivomeredwanso. Tikupempha kunena kuti mafumu aonetsetse kuti lamulo akuliopa akulitsata. Ena mwa magulupu omwe akwezedwa kukhala sub-TA ndi agulupu a Msaka, Kampala, Mchepa ndi Kafere. Mwayi mtumodzi, MBC Dedza. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake.
President Professor Arthur Peter Mutharika walimbikitsa anthu mdziko la Zambia kuti achite chisankho mwabata ndi mtendere. Boma lati ndilodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Mu nkhani za masewero, Scorchers ikusewera ndi Algeria mu ndime ya masemifinalo mu mpikisano wa maiko a mu Africa wa AFCON. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Ndondomeko ya boma yothandiza Malawi omwe anali mdziko la South Africa kubwerera kuno kumudzi ikutha lero. Malinga ndi akuluakulu a boma a Malawi oposa 56,000 athandizidwa kubwerera kuno kumudzi kutsatira za mtopola zomwe nzika zina za mdziko la South Africa zakhala zikuchitira anthu obwera. Polankhula ndi MBC, mneneri wa bungwe la Dodma Aluse Bandazi ati boma lipitiriza kuthandiza Malawi omwe angafune zikalata zobwerera kuno kumudzi. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati kuchokera mwezi wa January kufika mwezi wa July yakwanitsa kugwira anthu 274 ochokera m'mayiko osiyanasiyana omwe amalowa mdziko muno opanda chilolezo. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Chifundo Mota. Azulu ati izi zachitika mothandizana ndi anthu akufuna kwabwino omwe amadziwisa nthambi mwansanga anthu akalowa mdziko muno. Iwo ati mwachiwerengerochi anthu ochuluka ndi ochokera mdziko la Ethiopia omwe amalowa mdziko muno kudzera ku chigawo chakumpoto ndipo ena amapita kudzaleka mboma la Dowa. Mkafufu wathu kapena kuti makwitidwe athu antchito taonetsesa kuona kuti podzitikiraso kuna kuti mavuto athu ali polasi takhala tikugwira ntchito imeneyi yofuna kuonetsa kuti kwamene sana tili pa chipata chathu pamene mali pa boda ndiye kuti amakhakuladzira njira zimenezi ndiye takwanitsa kuchoka mu January kufika mwezi umene wa July takwanitsa kugwira nzika za mayiko osiyanasiyana zokwana 274 ndipo pa namba limeneyi amene takwanitsa kuti tatumize mayiko akwawo kuti abwerere ndi anthu okwana 156 ndipo anthu amene ali m'makhoti amene nkhani zawo zinakali kumakhoti amene akusungidwa ku prison ndi ma police station osiyanasiyana ndiyene kuti alipo anthu 118. Pala Malawi ena amene sali konda dziko lawo because ambiri amakhala kuti akuathandizira kwasunga mzinyumba ena kumanyamula panjinga za moto kumene ena kwadusisa mitsinje even wanyanja athu a Malawi kumene ndathandizira kunena kuti chitiro ngati umenewo ndi kuti malamulo ndi osaleredwa ndipo munthu amene amapezeka akuti eno ndionena kuti akune kuti ayambike mlandu. Titafunsa kuti ndi chifukwa chani anthu akumalowa mdziko muno kwambiri komanso kuti zimatheka bwanji kuti anthu alowe mdziko muno opanda mapepala ovomerezeka, Azulu anayankha motere. Chiwerengero chathu kwambiri mafuna kuonetsa kuti ngakhale anthu amakhala kubwera pa zifukwa zosiyanasiyana ena mabusiness ena mwina mwayi wa ntchito ena using Malawi as a transit route ena maupando kumene. That is why timapeza mfata zambiri kuti Malawi tigwire ntchito limodzi chifukwa kukhulupirira kuna kuti munthu amene akubwera ku Malawi with no bad intentions sangadzere njira zachidule akuyenda kuchira pakupota kwathu. That is why tiwapanga encourage ya Malawi ndi chonga chone tendere limodzi kuti akaona anthu achilendo amene akubwera kuno ku Malawi podutsa njira zachidule atithene khutu. Kwakukulu ngati nthambi tikudziwa komanso kuvomereza kuti maboda athu ali very porous chifukwa chino kuti muone mmene maboda athu mmene alili ena ali m'mapiri ngati mmene mukuona kumwanza tili malo ena ngati northern part ya Malawi ku Kalonga ku Chitipa kumene anthu amatha kulowa ndithu dziko muno mwina ife osadzachina chitikira komabe ngati nthambi taonjezera maofisa zathu on the ground cholinga chonena kuti akhala kupanga mapatrols temala foot patrols malire mwa dziko lino komanso apart from that tili mahadu kunoblocks amene kupanga ngati nthambi taonanso kuti manamba zambiri anthu amene akubwera more especially amene akuchokera nzika za dziko la Ethiopia ndi mayiko ena ku Horn of Africa akumatsira pa nyanja yathu ya Malawi. So ngati nthambi tayambitsa program imene tikuitcha Marine Project imene tapanga deploying officers athu amene akhala kupanga patrol pa nyanja ya Malawi kuchoka ku Kalonga kufika ku Nkatape ndipo pakati panopo ndoti program imene yonse ikuchitikira ku boma la Nkatape kumene ndithu tili ndi maboti amene ngati nthambi tagula ndi cholinga kuti tithane ndi chitiro imeneyo. Mkuluyu watinso nthambi yayikanso ndondomeko zina monga kuchita chipikisheni mu zipata zonse komanso kugwira ntchito ndi apolisi ndi asilikali ankhondo komanso adindo ena pozindikirisa anthu zakuyipa kothandizira anthu kulowa mdziko muno opanda kutsata ndondomeko zoyenera. Chifundo Mota, MBC, Blantyre.
Polisi ya Kanengo yati kuchilimika pa ntchito yawo yothana ndi misika yomwe imagula ndi kugulitsa katundu obedwa wa magetsi ndi mabungwe ona zamadzi. Mkulu wa polisi ya Kanengo Adani Sautini ayankhula izi atamanga amwenye anayi komanso amalawi awiri omwe akuganizira kuti amagula ndi kuba katundu monga mawaya a mtundu wa kopa olemera makilogramu pafupifupi 4,000. Emmanuel Chikonso wafika ndi ripoti. Masana tsiku lachiwiri pa 11 August 2026 nathamangira ku Kanengo Police kumene tinamvetsedwa kuti kumeneku amanga anthu okwanira anayi komanso awiri omwe ndi amalawi, anayi ndi amwenye kuchokera mdziko la India. Iwowo akhala kugula komanso kugulitsa katundu ameneyi kuchokera ndithu kwa anthu omwe akuganizira kuti akhala kuba katundu wa Eskom ngakhalenso water board. Katundu ameneyi ndi mawaya akopa kapena kuti aja magetsi a Eskom kuphatikizapo mita zingapo zimene tamvetsedwanso kuti zili nawo pamenepa. Katundu ameneyi ndi olemera pafupifupi 3,200 kgs. Komanso pali matumba mbuyo mwangamo ndi kuti mukuona matumba okwanira 88. Nkuyankhula kwawo mkulu wa Kanengo Police Adani Sautini anatitsimikizira kuti cholinga chawo nkufuna kuthetseratu msika ogulitsa kapena kugula mawaya amene wa Eskom. Izi zikudza potsatira madandaulo a anthu omwe akhala ndithu akudandaulo ku Kanengo Police kuchokera ku area 25 ndi madelena ozungulira kudzanso anzathu a Eskom kuti wanthu akuberedwa mawaya amenewa zikumachitika magetsi akuyaka ngakhalenso ali ozima kumene. Katundu wake ndi amene ali kumbuyoko. Titakhala pansi ndi maofisa zanga ndaona kuti sizoona kuti anthu azikhala mangodandaula tsiku ndi tsiku. Ndiye tinali panopa tili pakalikiliki osaka kwambiri misika. Makamaka tikudziwa kuti anthu amenewa alikugulitsa kwawo akamaba zinthuzi. Ndiye choyambirira tigwireke misika kuti iwo tsopano mwina akhoza kusiya kuba olaka ba zinthu zaswana zokolowera. Andi tikamaliza misikayi tifuna kuti amene kusaka anthu ameneno akumachita zinthu zimene monga kuba mawaya awo chifatuza kuti ngati misika tachotse ndiye kuti waya amene anambayo kapena zipangizo za water board zimene anabayozo aswana zonsika tikapeza nazo panyumba mwawo kapena kumene amasunga. Chifukwa mukuona kuti pano pasi tikugona tikuyesetsa usiku ndi usana kuti tithane ndi nkhalidwe umene chitidwe yomaba zinthu za Eskom kapena za water board. Posachedwa pa Sabata yathayi polisi ya Kanengo inamanganso anthu ena okwanira 17, amayi awiri, abambo 15. Iwo anamanga potsatira madandaulo osachepera 45 omwe anabwera ku polisi ya Kanengo. Ndipo mtsiku lotsatira adapita nawo ku bwalo la milandu kumene onse adapeza olakwa ndi kuwagamula kuti apereke ndalama zosachepera 1.5 million. Kuchokera kuno ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe, ine ndi Emmanuel Chikonso, MBC. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ikusewera ndi Algeria mu ndime ya masemi-final mu mpikisano wa maiko wa mu Africa wa WAFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Malawi yafika mu ndime iyi itagonjetsa Ghana pamene Algeria inatulutsa Ivory Coast. Timu ya Scorchers ili pa namba 32 pa mndandanda wa matimu onse mu Africa komanso pa namba 153 dziko lonse pamene Algeria ili pa namba 8 mu Africa komanso 74 pa dziko lonse. Mu ndime ina ya masemifinal Morocco itambitsana ndi Cameroon. Mphunzitsi wa timu ya Malawi Alavu Mufazili wati achita chilichonse chotheka kuti Scorchers igonjetse Algeria ku mpikisanowu. Brian Banda omwe mpaka nthawi ya imfa yawo anali mkulu wa bungwe la MBC akupitirira kuwakumbukira ndi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo anthu amumzinda wa Mzuzu. Maguluwa ati a Brian Banda anali olemba nkhani odziwa ntchito yawo komanso mtsogoleri odzipereka yemwe anathandiza pa chitukuko cha ntchito zofalitsa nkhani mdziko muno. Banda anamwalira loweruka pa 8 August chaka chino ku Blantyre atadwala kanthawi kochepa ndipo anayikidwa m'manda lolemba pa 10 August. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Magulu osiyanasiyana anasonkhana kuchileka ku Blantyre kumene amapereka ulemu wawo omaliza kwa malemu Brian Banda amene anagwirapo ntchito ku wireless yakanema ya Times komanso anali mkulu wa MBC pomwe amatisiya. Banda anali mtolankhani odziwika bwino mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino.
ndipo ndinayankhula ndi mmodzi mwa nzika ya dziko lino amene wandi Spencer Chalera amene akufotokoza kuti Banda anali munthu amene amayankhulira gulu lambiri anthu amene analophinjika, anthu amene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Bwana Brian Banda ndidzakumbukira chifukwa cha kudzipeleka kwawo pogwira ntchito kuyambira pa nkhani zonse zimene zimakhudza dziko lino mbali ya chitukuko komanso including mbali ya ndale. Malo amene amagona akabwera ku Mzuzu kuno ndi omwewa ndipo amayikonda kwambiri Grand Palace Hotel tani ndi ubale wakalekale. So tikulira kwambiri andizachitika zatikhudza kwambiri situzoti pogwira ndipati timamunyadira pamodzi ndi inu koma tona ndi pano tikulira. Ndinankhulanso ndi ophunzira sukulu za utolankhani amene akuphunzira ndithu ntchito imene ya utolankhani angapo mu mzinda umene wa Mzuzu atifotokozeranso kuti nawo ndokhudzidwa kwambiri ndi ifa imene. Tikusangalalira moyo wa Brian ngati gawo la maphunziro pa ntchito ya utolankhani mdziko muno. Brian Banda anali munthu mmodzi amene nimampanga folo kwambiri ndithaonena kuti anali munthu onena kuti watiphunzitsa zambiri. Mapulogalamu aja kuti amatilimbisa ifeyo ngati anthu komanso pa ntchito yathu kuti ifeyo nafenso tikakhala kuti tamaliza maphunziro athu tizakhale ngati iyeyo, tizakhale anthu abwino ochilimika komanso olimbika pa ntchito. Malemu Banda ndizakumbukira ngati munthu wachilungamo amene amayankhulira anthu amene sangathe kuyankhula pawokha. Komanso ineyo ngati mtolankhani anali munthu amene timatha kuyang'ana ndithu kuti pomwe ndikuyamba pano ndifuna ndisafike ngati apo. Microphone kapena chithunzi chimene timachiona kapena mawu amene timamva apita, koma legacy yake, ntchito zake zabwino zimene iye anagwira zatichitabe umboni nthawi zonse. Kodi ndiye kuti basi ya basi simukwatiranso muze kubanje kuti kuli munthu mzimu wake use mtendere. Mwana mwa MBC ndine George Nkandawire. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. President Professor Arthur Peter Mutharika walimbikitsa anthu mdziko la Zambia kuti achite chisankho mwabata ndi mtendere. Boma lati ndilodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Mu nkhani za masewero, Scorchers ikusewera ndi Algeria mu ndime ya masemifinalo mu mpikisano wa maiko a Africa wa WAFCON. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzanga Line Mponda, tikufunirani usiku opambana. Madzulo abwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira